Hi Gráinne agus fáilte seach go dtí Déanna. Is mis Gráinne agus niolum tá Amanda. Tá mu duna Péinteáil áine. Cin áhá leat Amanda? Féileacán. Féileacán. Sé sin roiachar a chuirbe. Ní le cúpla rud a tasáil wet. Rint paint na ai, spúnte nó ró, rint scóbanna, isce. Agus bhélín. So an chéad rud tá gal duna ná tá an scób lehan mar seáil, agus tá bheadh an íon dearg go bhasca, bheadh an bán, agus tá lína chuir síos mar sin. Síos imlína gan scíhan, agus ar a tíomhheile chumá, mar sin. Agus an rud deacar faoi Féileacán ná gathú tríal an ráthí a bhíon na díreach mar chéile más féidirach. Ní sé éasca. Sin i chéad rud eile ná tá an spúnte áil, agus beag an goram a bhasca, agus goram a chuir susaite, agus híos sin, mar se, agus ar a tíomhheile chumá, agus híos sin. Agus mar dúirt má iarachtaí an ráthí a bhíon mar chéile más féidir. So mar sin. An sin má an dá eile fiocha, beidir go bucham buí, cin cheappa? Buí, bha se sin go deas. Beag an buí a bhasca, agus buí a chuir an sin. Agus buí a seo. Agus an rud céan ar a tíomhheile. Mar sin, agus an sin. Áha. Sin má chun beag an íon bán dearg go bhasca leis an dearg agus an bán. Gus chuir muid a sin, san ná chuin nachhfuilíon paint. So, má chun tú do thuúla, tá chu beag an seach sin. Mar sin. So rud céan ar a tíomhheile. Má chun tú do thuúla rís, mar cailín. Go hálainn. Nis, seo an chuid deacar. Cáid beag an íon dubh úsáid agus scúbín beag bídeach. Agus tá chun imlíne na scíhanna dhéanana. So, mu chun beag an maisichan dhéanana seo. Dubh bra láidir más féidir. Mar sin. Agus sin. Agus an rud céanna ar a tíomhheile. Mar sin. Agus an rud céanna híos in na leicneid seo. So síos mar sin. Sin. Agus a sin cáid corp an éilcán dhéanana, so chuir muid lína dul síos mar seo. Le an íon beag. Agus maisichan beag mar sin. So rud céan ar a tíomhheile. Agus sin más má leat, is féidir leat beag an íon maisich an breisach ar seachan, so chuir me mar sin. Agus tíomhheile. Mar sin. Agus chuir muid beidir ceann eile seo. Agus sin. Agus sinné. Bra éasca le Féileacán dhéanana. Sé le taon dachaní ar bes má leat a úsáid, agus más má leat freisin beag an gléiseach an fachsa sin go hálainn. Sinné, bra éasca. Slán go fólín.